Sind's aa da Räder? Das ist immer so schwierig mit diesen huren Felgen. Welche Felgen wir? Hä? Welche Felgen nimmst du? Weiss eben auch noch. Mal gucken. Du gehst einen Burnout machen und die Leute verfehlen, Mann. Sound ist verdammt geil. Wer ist geil? Sound, Mann. Aha. Da muss ein Sender da. Oh, steht dort auch noch. Muss ich das Auto nur reparieren, um dass es gespeichert bleibt? Das weiß ich nicht. Reifenprofil. Das ist schon. Ja, das ist hässlich, Mann. Das ist geiler, ey. Was machst du für einen Kack? Nicht, noch ein bisschen Leute Stress. My turn. Day with a day. Alright. Only one thing can make me feel better. Fertig, Julian. Noch nicht? Ich habe das Gefühl, es geht nicht mehr lang, haben wir wieder Sterne und so. Ich bin da mit einer Frau am Fighten, Mann. Das ist so eine Gang. Ey, da kannst du ja jüngsten für den Kack einstellen. Hör auf, blöd, du dort hin, Mann. The Saints rule everywhere. Was? Da kannst du auch ein Cabrio haben. Kann mich nicht anschauen und so. Also das ist jetzt nicht mein Geschmack, gell? Es ist einfach das Fest und Grüßteil. Ah, da liegt. Der, den ich jetzt gerade habe, Mann, ist voll mein Geschmack, ey. Aber Spoiler ist nicht zu viel, aber sonst ist er voll geil. Komm mal rüber, Mann. Even when it's bright, we'll keep going. Put my Ray-Bans on till the lights gone. Somebody Ja, tell aber the DJ to play my song. Stimmt. Till every problem of mine's gone. Kann ich die Felgen nicht Standing anders here lackieren, singing Mann? loud. That's better than sitting around thinking now. I don't care if you're a DJ or you just work at instant replay. I'm here 'cause Keine Ahnung. Hä? Ich habe also komische Felgen, aber passen die gar nicht, das ist geil. Ja, das muss ich halt neu haben. Aber ich kann die irgendwie nicht die Farbe nicht trennen. Ja, das passt. Ja. Dropping the hip hop beats from Mo Rizzo and K. Ryan Lizzo. So, jetzt tun wir noch schnell bitte ein bisschen Geduld haben. Hä? Ja. Ich bin noch ein bisschen am Driften mit meinem geilen Fahrrad. So. Das Geld habe ich zu ausgeben. Yeah! Anders krass. Oh Mann, ey. Ja, das ist Fast and Furious Time. Was hast du da für eine komische Kutsche? Geil, oder? Geil, Ja, das wär. Wo kann man das Karren speichern? Kann ich einfach reinfahren? Der ist gespeichert. Ich weiß es nicht. Hey! Sorry, oder? Spoiler wegnehmen. Musst du das auch noch eins tunen, oder? Nein, ich muss noch den Spoiler wegnehmen. Ja. Ja, ich würde sagen, das wäre die Folge mit dem Tuning gewesen. Ne? Ja. Und ich würde sagen, wir sehen uns wieder bei der nächsten Folge, wo wir, vielleicht wenn wir Glück haben, wieder mal eine Mission machen. Ja, wer weiß. Ich würde zwar nicht drauf wetten, aber es könnte sein. Vielleicht. Vielleicht. Ja. Jetzt ist Also, geil, Mann. Schau an die Spoiler ey. Ja, was ist das? Wegen Kannst du der dem, Karre, ich glaub, du kannst dem ein Surfbrett draufknallen, das kannst du einen richtigen Huren. Nein, das ist geil, Mann. Mit diesen fetten Felgen und so. Voll geil, oder? So geil. Ist eigentlich das nebenzu, oder? Hast du dann natürlich. Da habe ich vorhin da auch nicht zusammengelesen. Dann steht noch ein Hammer getuned, Mann. Aber hässlich gut. Ja, also, ich würde sagen, wir Aber- sehen uns im nächsten Let's Play, hä? Genau. Ciao zusammen. Ciao, ciao. Salut zusammen. Salut zusammen. Da sind Du wir hast- wieder. Ja, Ja, du hast das Spiel noch pausiert, gell? das ist ja so. Da sind wir wieder. Genau. Im nächsten Let's Play. Jetzt hätte ich schon Dead Island wollen sagen, oder? Dead Island. Island. Hey! Komm, jetzt Weißt du, kommen wir was kannst mal du eigentlich? Ich wollte jetzt driften, Mann. Komm. Du könntest jetzt eigentlich deine Karre holen da. Nein, komm jetzt. Du musst jetzt zeigen, ob du kannst driften oder nicht. Willst du das wirklich sehen? Mhm. Oh. Ich kann das Auto keine Übung machen. So, tipptopp, 30. Yes, baby! Geil. Und auf der Straße ist es auch im Griff, Mann. Was ist denn das da? Ein Parkplatz? oder Nein, was? so Kurven und so. Nein, voll nicht. Irgendwie, das bremst mir zu wenig ab, das ist nur Das ist X, Mann. Ja, machen wir. Geil. So, alle mal deinen Schlitten da. Mach mal. Ich muss da rein irgendwo, ne? Ja, ich glaube es. Wieso habe ich keine Heckscheibe mehr? Oh Gott, nein, das ist ein Mongo-Mobil. ey. Du kannst doch Leute aufsammeln, ne? Ja, du kannst kein... Da, schau, das hure Würstchen hinter dir. Such das hier ein. Da ist ein Hotdog, Mann. Und laufender Hotdog. Die Musik ist schon mal super. Wo ist er? Ah, da. Er ist geflüchtet. Nein, er ist sicher drin, ne? Haben wir am Rita Witzer Da ist auch noch einer. Jetzt habe ich ihn eingesaugt, Mann. Jetzt musst du schauen. So schießt es all weg. Ah, ist so geil. Ein fliegender Hotdog, ey. Legendär, ich muss ein paar Leute sammeln, Mann. Oh Gott, ey, man kann einfach nur Scheiß machen in diesem Game. So, ich tu mal den nächsten Auftrag. Nein, warte mal schnell. Warte! Nein. Ich habe ein paar Leute eingesammelt. Blöpp, blöpp. Oh Gott, ey. Geil, nicht? Hey, du bist auch ein Schwein. Hey. Jetzt komm, start mal Auftrag. Hey, I think I'm ready to make a move on the syndicate. What do you have in mind? Head to the crib. I found something you should see. Better be worth my time. I think it's Yeah, a safe man. bet it'll be worth it. Verdammte Scheiße. Ich dürfte die Felgen mal nicht ausgesucht haben. Andere Leute. Wow. No one will ever know. Fang mit dem Parkour vorne dran. Oh, mit Nitro, ey! Ja, Standard, ey. Ganz krass, ey. Shit! The fuck is your problem? Aber noch kein Kratzer, hä? Das ist Carbon-Karosserie gewählt. Carbon ist gut, Diamant. Whoa. Hey, hast du das jetzt gesehen, Mann? Schau das Auto an, was das für ein Spoiler hat, ey. Oh shit, ey. Oh Gott, Mann, ey. Wunderschön, oder? Alles fast perfekt. Geiler Laster, hast du gesehen? Auto abschleppen, Mann. You shouldn't be driving that fast. Und wenn ja. Hä, jetzt zeigt es gleich da durch an. Oh Mann, was ist denn Keine Ahnung. da? Ja, schau hinein. Ich bin rechts. Hast du rechts was? Hui. Boah, die Uhr Schreckfratzen. Hä. Lady Gaga. Sieht so schlimm aus, ey. Das ist tragisch. Was schlimm? Anders schlimm, ey. Du hast keine Ahnung, was schlimm ist. Ja, ich drück da nicht. Di-di-di-di-di-di-di. So, um was geht's eigentlich? Ich habe gar nicht gelesen. Ich habe auch nicht so genau. Ja, glaub, Ich kann gar nicht. Ich kann es ja nicht einmal lesen oder hören, weil es steht nur. Story? Story. Check it out, boss. What's up? Der Hure Since this Grinsen. used to be a syndicate crib, thought I'd poke around and see what they left behind. All right, so what am I looking at? Safety deposit keys. Now, don't you want to know what it is they all got locked up? Syndicate will know we have the Nummer. keys. They'll be waiting for us to make a Keine move. Ahnung. Well, I guess then you better watch my back. All right, let's go. Was Geld hat auf dem Tisch, wenn wir nicht gegangen? Ja, ich hab So, aber ruhig. Oh, You have a kurz plan? I'm abfahren. gonna go in, open the safety deposit boxes, get the shit, and then come out. You really think the Morningstar won't object? Fuck no. I like where this is going. Just be ready when I come out. Oh, I'll be ready, all right. Oh, ich kann nur noch einen Schuss jetzt. Was ist jetzt passiert? Haben wir es geschafft? All right, I'm coming out now. Keep my ass covered till I can find somewhere to hide. Ah, sind wir da richtig Did we get some beschützt? good shit? Nein! Hell yeah. Beschützen? Oh. Ja, Mann. Someone had better buy me a drink. Er ist halb weg, ey. You gonna hit these assholes? Boom! Okay. Don't let these Man könnte ja assholes sonst auch get too mal ein bisschen close. Gas geben. Wäre auch nicht so schlecht. Aber er fährt wie im Lund, ja. Ja, ich weiß. Morgen zum Weg. Ihre Schleicher überall, Mann. You dropping them or what? Little help from up there might be nice. Oh, rausbrennt. Ja. Das war's.